Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без һәр көн диярлек сезне милләтебез тормышында булган мөһим вакыйгалар белән таныштырабыз. Якын айгыннан якыная барабыз. Хәзер инде сез, хөрмәтле тамашачылар, безне интернет киңлекләрендә YouTube каналында да карый аласыз. Аның адресын сез экраннарда күрәсез. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада. Татар кызы 2018 бәйгесенә әзерлек башланды. Оренбур өлкәсе Шағанлы ауылында Рауил Әкбаров белән очрашырсыз. Самара өлкәсе Мәшәләй ауылындагы халкыбыз тормышы белән танышырсыз. Казанда дәүәтегә лайыклы алмаш дип исемләнгән конкурс үтте. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Тапшыруыбызны татар дөньясына кагылышлы кайбер вакыйгалардан башлыйбыз. Бөтен дөнья татар конгрессы 1-3 март көннәрендә 7-ші бүтін Россия татар ауылары ішмәкәрләрі жиынын ұздыра. Бұйыл анда Россия Федерациясының 41 түбәгіннен, шулай ұқ Татарстаннан 750 кіші бизнес вакиллері һәм фермер хужалықлары жетекшілері жиылашақ. Әлігі уақиғаны біз татарлар һәм халқы менім тапшыруларында яқтырташақпыз. 2-ші март күнні Ширмішен районы Лашман ауылында Россияның һәм Татарстанның халық артисті Наил Шайхетдинов есіміндегі урамны ашу тантанасы бола. Мұннан тыш, мәшһүр артист туған йортқа мемориал тақта да қойылашақ. Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары, бүтін дүния татар конгрессы Милли Шура рәйісі Василь Шайхразиев бүгін 28 февраль күні Ульяновск шәһәрендә Идел бойы федераль округы төбәкләрендә эшләп килүче татар иҗтимагый оешмалар җитәкчеләре белән очраша. Анда Ульяновск өлкә губернаторы Сергей Морозов та катнаша. Инде бүгін әзірленген сюжетларға көшек. Иқтибар. Татар қызы 2018 бәйгісіне әзірлік башланды. 2011 жылыны Шилебі шәһәрінде барлыққа келген әлігі шеберлер конкурсы бүтін дүнияға танылырға үлгірді. Бұйыл ұздырылған мастер-классыны Ақ Қалфа Халығара татар хатын қызлары ұйышмасы жетекшісі Қадірге Идрисова өзі алып барды. Толырақ келесі видео язмада. Конкурс инде әйткәнебезчә 2011 елны Шиләбе өлкәсе, Татарстан Республикасы хакимияте, Татар конгрессы белән берлектә оештырыла. 2015 елда ул бөтен Россия дәрәҗәсенә күтәрелә. Ә инде менә 2 ел рәттән татар кызы конкурсында чит илләрдән дә катнашучылар бар. Дөрес, узган елларда йөзләгән татар кызы әлеге бәйгенең белем күнекмәләрен узды. Алар үзләре дә яннарындагы мөхитне дә үзгәртте дисәк дөрес булыр. Татар кызы бәйгесенә қатнашырға келсіннер деп айтам енді қызларға, чөнки бұл өзіне бір шындай зор саяхат, татар еліне саяхат. Шындай татар қызы бәйгесінен соң татар мәдениетінен айырылып болмай, шу дүнияда яши башлайсың. Ең қызығы әлігі конкурста қатнашқан қызларының қиялылары тұрмышқа аша, хәтті кияуға шығуда. Матур болғанға ғына түгіл белгілі. Аларға ана тілін, милләтебезнең ғүріф ғадәтләрін білуде болуша. Сәхнәдә шын татар қызына хас сифатларына күрсәтілә. Татар тілінде сөйләшу, ұсталық, тігу, шигу, милли ризықлар пішірі алулары барысы да исәпкә алына күрсәтілә. Ұйыштыручылардан да күп нәрсә тора. Нәқ менә алар төрле биремнәр эшләп қызларның талантын, ішкі халәтін, қысқасы, мөмкинлекләрен аша. Бу хакта күптән түгелге очрашуда Васил Шайхразиев та әйтеп узган иде. Без үзебезнең академикларны, журиларны һәм кемнәрләрне аларны да әзерләп, аларга белем бирергә тиешбез, аларга күрсәтергә тиешбез, аларга булган әйберләрне, ну, күп эшләр инде кызы дип атала технический задание, шуңа күрә менә сез дә шуларны үткәреп, сез алып барасыз аларны. Сез менә ничек карыйсыз, сез ничек аларга аңлатасыз, сез ничек алып барасыз, шуңа күрә сәхнә. Ұзақламай бүтін Россиядә татар қызы 2018 бәйгесіне сайлап алу турлары башланашақ. Шиләбе татар конгрессы шул оңайдан бик көп сұрау тәқдимнәр ала. Бұйылғы конкурста юғары дәрәҗәдә үстін үшін алар семинар жиды. Менә мин Шиләбедә хәзер беренче тапкыр түгел, һәм аларның эшләре белән һәр вакыт танышып барам. Безнең татар қызы бәйгесе дә юкка Шиләбедә башланып китмәде. Аларда рух бар, татар рухы бар. Менә без Казанда оқалфақлылар бүтін дүния татар конгрессы белән бүтінсін жиып, изу үштәргә һәм қалпақ үштәргә үйрәттек. Менә бүген қарайым мен Шиләбедә, қалпақта эшчеләр, изуда эшчеләр, һәм инде бер қойда да булмаган әбиләрнең кәлүшен дә алар татар
бизеклер билан бизегенлер. Көрәсезме татар нәкышләре? Бик кызык бит. Әле мин беренче тапкыр мондай әйберне күрәм. Бу Чиләбедә. Чиләбә өлкәсенең Ак Калфак оешмасы җитәкчесе исә семинарда катнашучылар алдында үзенең эшләү алымнарын, иҗади серләрен дә ачты. Сәгать ярым ишендә без бүген сезгә изүлек үрәтергә булдык. Күкрәкчә изүлек аларның исемнәре ике төрле инде. Сәгать ярым ишендә күп нәрсә эшләргә була. Аларны эшләве кыен түгел, җиңел. Үзеңнең настройына кирәк. Быел татар кызы конкурсының финалы октябрь айында Казанда узачак. Әзерлек эшләре башланды инде. Кызлар, әлеге мөмкинлекне кулданыш кындырмагыз. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Чиләбе өлкәсе. Авылга йөз белән борылган һәм аграр тармакны үстерүгә юнәлгән эшчәнлек. Оренбург өлкәсенең Абдуллин районында урнашкан Шаганлы авылының авангард хуҗалыгын шулай атап булыр иде. Бу җирлекне танытучы хуҗалык җитәкчесе Раул Әкбәров белән безнең хәбәрчеләребез дә танышып кайтты. Садик баласын өйрәтергә үзенең профессионалы булган бай. Школда үзенең профессионал. Тренировка тоже үзенең. Татар атсыз, канатсыз. Раул Әкбәров нәселле атлар үрчетә. Бу өлкәдә дә чабышларда малкайлар алдынгы һәм шулай ук табышта китерәләр. Бүген аның хуҗалыгында 10 инглиз тыкымлы ат бар. Җәйдәклар сабантуйларда гына түгел, Уфа, Казан ипподромнарында да җиңүләр яулыйлар. 4 жаки. Җегетләр Башкортстаннан да, Татарстаннан бар гына. Монда мастер жаки Айрат Ишназаров и мастер жаки Линар Сергажин. Олар әзірленер, Алла берса. Скачки открытия с какого сезона? Казанда барга, то есть 4 майда. Ну, дальше кто по программе. Кешеләр генә түгел, чиста нәселле хайваннар да үзләренә карата зур таләпчәнлек сорый икән. Шоталар традиционный, конечно, салыбыл әпшен, конечно, күбірек ашай, но дополнительный күбейберлер анда. Витаминнар да бирәләр, мыслилар да. Монда бөтенләй бер по технологии эшләргә тиеш. Шулай карыйлар. Ипподромнарда нигә бу допингка тоже конналар. Әгәр сез мондый хәл булса, сине дисквалифицирует. Без алынды нәрсә белән шөгыльләнгән юк. Җайдакларны ерак җирләргә йөртер өчен махсус машиналар да каралган. Авангард хуҗалыгының эшчәнлеге исеменә дә туры килә. Бу хакта кубыклар да сөйли. Шагандада 500 тирәсе кеше яши. Шуңа да эш урыннарын булдыру мөһим. 100-дән артык хезмәткәре булган хуҗалык авыл тирәсендәге 3000 гектар җирне эшкәртү белән генә чикләнми. Күршеләрнең җирләрен дә арендага ала. Хәзер 12000 гектар җирдә эшлиләр. Шаганлы авыл эшмәкәре Раул Әкбәров авыл хуҗалыгының табыш китерүче тормак булуына ышана. Җирләр арта барган саен яңа техникалар да күбәя. Заманча һәм иң алдынгы техника паркы да җитәрлек. Ул эшсезлектән һәм чарасызлыктан татар авылларыннан халыкның күпләп шәһәрләргә киткәннәрне кире кайтара. Авыл егетләре җирдә эшләүне үз итә. Корабыда чыгара торган цех эш урыннарының берсе. Бу гречневый цех, монда эшли 3 смена, 3 кешедән. Суткасына 20 тонна эшли торган завод. Ярма Россиянең төрле якларына китә. Күбрәк Яршалы, Мәскәү кебек, Казан, Ижевский шәһәрләренә инде туры килгәндә якынрак җирләргә үзебез итеп бирәбез. Елына карап, уңышлар да төрле булырга мөмкин. Тик соңгы вакытта хаклар үстерүчеләрне канәгатьләндермәй. Бәяләр түбәнрәк. Бүгенге көндә 15-16 сумлы сатыла инде ярма. Үткән елларда, конечно, аның теге 50-дан 60-ка хәтле дә сатылган чаклары, ну, рынок нәрсә таләп итә, шулай сатабыз инде без. Абдуллин районы табигаты таулы, далалы җирләрне били. Оренбург өлкәсе белән Татарстан чигендә урнашкан. Хуҗалык рәисе яшерми, аерым үсемлекләрнең иң яхшы төрләрен чәчү нәтиҗәсендә зур уңышлар алалар. Заманча техника да ярдәмгә килә. Шулай да малчылык та булырга тиеш дип саный җитәкчеләр. Хезмәткәрләр өчен уңай шартлар булдыруның чираттагысы яңа сөт савыт цехын төзү була.
Бары тек 7 ел элек кіне Чағанлыда манара қолқи. Әлігі тізілішті шмәкар Рауил Әкбаровның үлеші зор. Улғанада түгіл, башқарылған ғамәлләр бихисап. Ул есімлікті ауыл клубыды. Жымға шимбе, якшамбе күнлерінде ашабыз клубларына, яшлар көп келе. Дискотекалар өткәрәбез, ойыннар ойнайбыз. Спортның үзетуші шқуар мәктәп спортзалында цикләндіре. Бокс білен шығылену үшін тренеріна да шақырды. Где-нибудь найдете в такой деревне такой спортзал? Это у нас в городе такого нету. Здесь спортзал чистый, все уютно. Игітлерің хиялары бокс бойынша спортмастер болу. Провел 20 боев, 15 я одержал победу. Рауил Акбаров артыннан уллары да тартыла. Дамир білен Фарид да бокс білен шығылленелер. Оңшылары да мақтанырлық. Баймақта жеңдім, бірінші орын. Уфада, Башкирияда үшінші орын алдым. Адвалекация сендер, нашар ғадаттен шоу ғылауына. Енді болса да спорт болса, но біздің тұры келді енді бокс. Авангард хужалығы 2017 жылда социал объектлар тезуге, хам циклендіруге ғына да 10 миллионнан артық сум оқшатытқан. Келешекка планлар да зорды. Ең бірінші, конечно, планлар производственный оқшатырға, урожайны, но бізден ансы тұра, конечно, урожайныс, но финансовый яғы бізден біктірмішу. Шоу кере, шлер зур планлар мында яңадан и зур телевине айтыргадан да бар еді. Теге спортивный, оздоровительный да, өзіміз үшін ясарға план бар еді. Шқуар Рауил Акбаров ғойат мұхим бұрышыны өте. Тотар ауылы сақлануға ердем еті. Абу туған тіліміз, мәдениетіміз, хам ғырыф ғадетлеріміздің сақлануы. Оренбург қаласынан Фируза Абсалямова, Тотарлар. Құрметті тамашашылар, сіз Тотарлар тапшыруын қарайсыз. Программамыздың екінші үлішінде. Самар үлкесі Мәшәлей ауылындағы халқыбыз тұрмышы білен танышырсыз. Қазанда дәуәт еге лайықлы алмаш деп есімленген конкурс өтті. Тапшыруымыз ақырында тарихи кадр сәхифесі. Бұйылғы қышының шатынап тұрған салқын, сұңғы күнінде біз сізіне Самар үлкесі Мәшәлей ауылына алып барырға болдық. Шит түбәклердегі ғади татар салаларының яшайышын көру, анда ғымыр етуші милеттәшләребіз білен танышу, сіздің күңілге дә хуш келір тамашачыларыбыз. Біз сіздің білен хабардар, Мәшәлей ауылы, аның турында еш сілеу һәм көрсәтуге лайық. Сөз Ләйсәнә Садыретдиноваға. Құрметті тамашашыларымыз, қазір біз Самары өлкәсі Фоқвесневі районы Мәшәлей ауылында. Бұ бік ғажайып қызықлы ауыл. Әміне ауылының тарихын, оның езін білер үшін, әлбетті оның кішілері біле танышырға керек. Біз ауылда төбістек. Ауылығызда қолғансыз. Нәрсе тортты, не үшін ауылда қолдығыз? Міне, қысқаша өзіңіздің ауылығыз тұрында да сөйлеп кетіңіз әлі. Біздің тамашашыларымызға белгілі шушы ауыл білен танышу қызық болар еді. Мынау ауылымызда 4 мешіт, 4 имамымыз. Әлхамдулиллях раббил аламин. Иншаллах, тырышабыз, яшьләрне таптырға. Міне, нендей тілекләр тілейсіз яшьләргә, өзіңіздің ауылдашларыңызға нендей болсындар еді алар? Иң бірінші инде шул Аллах белән бергә безне бәләп, яшьтән үк инде иманлы булсалар, иншаллах күрәбез, иман кая бар, кайсы гаиләдә, иманга иман тоталар, дин белән яшиләр, шул гаиләдә күрәбез, тәртип тә бар, балалар да тәртипле, әтиеннәр дә рәхәт, тә балаларны иелекләрен күреп яшиләр, шуңа күрә инде бөтен безнең кичебез инде шул яшьләргә иман, иманны йөрәкләренә салып, Аллаһ юлында булырга Менің бүгінгі әңгімедәшім Абдулла Хасановта кішкенеден діни тәрбиеде өскен. Ол Руфилда әтесі өрнегінде. Бізді ауыл иманлы, ешлай келешек тәйіміне иманлы болсын. Каждый вахатный ла, субботы, воскресенье, мында малардан елдішабыз. Кеші бар, молодежь бар, Аллаға шекер. Сіз оқу елінде әйінді әлеге? Да, Лайго, 11 классный батарей, экзамен вера, Аллаға шекер, поступил в Самарский государственный медицинский университет, стоматологический факультет. Улыбен, ординатурага поступать, тергенина, дальше округа. Хотел енді медицинский университетка, чтобы университет был шарға туғанларыма, постоянно вопрос ларыш, онды в плане лечебным
Ихарда Аллаға шекер сарашалар, кайдар нидер нителеметтелем. Руфил әліге білім юланда бәлкі келешекте де Радик Саман ауылына қойтып түпленір. Кім біле? Ну, мен мандай туып өзістім, как бы школда да шлим мандай енді. Ярата мен өзімні, немді мәчәлейім, шына қалдым да енді. Мәшәләй зур ауыл тарихы да бай. Ұлы күнәлі қошылдығы Шарла елғасы бойында орнашқан мәшәләйіні 1850 елда Пенза губернасының 9 татар ауылынан көшіп келушілер негізлей. Ол бик иркен орнашқан. Аның бір башынан екіншісіне 3 шақырымлап болыр. Оренбург күлкәсі білә шектәш, гүзел табиғат құшағындағы ауылда шундай сөз ерей. Қошандыр Қаттулла Тоқай Уральскиға барғанда мәшәләй ашауызған. Аңа мындағы дини, тату ауыл халқы бик ұшаған. Хәзер ауылда Ғаптулла Тоқай урамы бар, шашка футбол ярышлары да аның исеме белән уздырыла. Мәдәният йортында музей әзерлиләр. 2000-гә якын халық яши ауылда, белгәнемчә. Нәрсә белән шөгыльләнә мондагы халық? Бар хәр хозяйство Ринат Искандаров маллары бар. Шулар белән шөгыльләнеп эшлиләр. Аллаһ тәгалә рәхмәтләр ясын үзләренә. Яшьләргә бар ниләр. Квартиралар салдылар. Мин белгәнемчә Самар өлкәсендә бик күп теплицалар ясыйлар. Теплицалар бар. Бахтиев Сейфулланы бик зур теплица. Исмагилов Абдулла. Ну, мәчәләйдә мал товар белән в основном тырышалар, тоталар, без продукцияларын городка шулкә стараются реализовать. Теплицалар да бар. Ну, а былай авыл потихоньку все равно возрождается. Хозяйстволарын халык нормально держат сырлар, алабашладлар, маллар, блин. Безнене хозяйство Восток, пекекши хазер развивается. Абдулла, эти гзер рахмет. Мене келешекте узегізнің ауылығызны нен дейтіп көресіз? Келешекте яшлер кюбірек қадырға ұсын. Қаткан халыққа енді шлер бар. Тем нәрсе әлігесі бақытта бітінісіне яшлергеш бар. Татар тамыры ауылда, ауыллар сақланса, біздің ғұрып ғадәтлерімізді, тілімізді, динімізді сақланыр деген фикір біле келісесіз ме? Келісеміз. Ләйсән Асадырдинова, Татарлар, Мәшәләй ауылы, Самар өлкәсі. Қазанда дәу әтеге лайықлы алмаш деп есімләнген конкурс өтті. Республиканың түрлі районларынан жиылған дәу әтелер өзләрін неше хис еттілер? Ғуммен ең яқшы дәу әті есіміне кім лайық болды? Бұқақта Роза Дәтуллені сүйлер. Мәдәният қызметкері, спортшы, болта ұстасы, агроном, тракторшы. Бүгін әлігі хүнәргелері өз кішілерін қызметлерінді түгіл, әсәхнәді сыны. Олар ең яқшы дәу әті есіміне лайық болырға, дүрісірегі ұнықларының көңілін көрір үшін, ирақ ораларыны яқын етіп келгеннер. Дәу әті болу өзіміне зор бақыт. Балалар, ұнықлар енді, тоже біздің шекілі ішшен болсынлары, біздің шекілі балташыларын, түрлі хүлерлері үйренсінлары. Мен өзім балташымды да, техникада да ұшадым, қазірге маметті да, техникада ұшадым. Дәу әтіне өмеймей, бәрі шымды көмелі, ел күнәріні біз амырын. Әлі қойырған қызықлы жерлерге ерей біз енді. Мен әкірінге әлі қамына мен балта үстесіне үйреті ашады енді ол мені. Мен шул ағаштан әліңіне біз сүйістік есаған еқ. Мен бүйге әйбет болмады енді, дөәте әйбет дейді енді. Өзім ғымыр бұй спортмен шығыләндім. Шахмат, шашқ көне біз, настольный теннис. Оларды мен қарап, мен шул әлі сарына айында қатнашып жерейм. Бұл малайлар жері, қорап жерейлі, шотланары. Өлімінді ұшанам, үйренелер, мен қорап. Дөәте күшілі ол ұйарда шахмат ойнарға, шашқа ойнарға. Көбірек шашқа деген. Көбірек шашқа. Футбол ойны біз. Ол шаңғыда шо, мен де құшылып жерейм. Қозан, Яңа Шишме, Әтне, Кукмара, Орша. Республикабыздың түрлі районнарынан келген дәу әтелер өзлерінен соң лайықлы алмаш әзірлей. Бабайлар да керек, әбейлер да керек. Ну, обычно балалар қайсыбасы әбейге, қайсыбасы бабайға тартыла. Көп нәрсе әбей білен бабайдан атыра енді, ату шәріптен қайталар да, ручтасы яшы атыр, ручтасы яшы атыр кетсерен балалар. Біз бүтінде кіл татарша ашабыз анасың, давай не татарша, татарша дейіп. Бұл конкурсқа келдім, мақсатым, қазір лайықлы елдан болсам да, ауылымыздың тарихын,
бүгінгісін язан, хәм шушыны келешек бұғынларға мен тапшырасым келе. Алла шуны біздің иләті, біздің дуамчылары болсын, біздің тоянышыз болсын, үмітіміз болсын. Алар біздің бүтін үмітімізді ақласынлар, хәм біздің тарихымызды юғатмасынлар, хәм батырлықны шында Аллар тәрбиелер. Культуралы, зиялы, татар халқын, милләтін, динін яратқан балалар болсынлар. Білімлі, тәрбиелі, мехірбанлы балалар үстіруші, көп сифатлары білен өрнек болып тұрушы дәуәтелер бүгін үзлерін бірнеше ярышта сыны. Үзләре белән таныштыра, сәләтләрен күрсәтә, батырлык турында үз фикерләрен җиткерә. Оныкларының чыгышлары да алар өчен зур бүләк. Әбиләрнең, бабайларның безнең гаиләдә нинди зур төп роль уйнаганнарын без аңлыйбыз. Бигрәк тә менә безнең гүрәп гадәтләребез дибез инде Шамшулы вакытта татар телен саклау мәсьәләсендә. Чөнки без инде үзебез үскәндә, безнең буын үскәндә кешеләр авылга кайта идләр, авылда сөйләшә, әби бабалар бар иде. Хәзер инде теге заманча яшәгәндә күп кенә кеше әби бабалары белән айрым торалар. Ул бер уланда шатлык, бәхет тир инде. Без инде менә мияны Җәлил хәзрәтнең сүзләре белән әйтәм. Хәзер акча түләп, ипотека алып, кредитка кирип, әти әнидән айрым торырга тырышалар кеше. Менә ул безнең хатамы, ул дөресме, без аны аңламыйбыз. Шуңа күрә менә безнең үзебезгә дә, безнең балаларыбызга да әти әнидән, әби бабаларның җылысы, аларның киңәшләре, аларның менә ниндидер ягымлыклары җитми дип уйлыйм. Дәүәтегә лаеклы алмаш бәйгесенең төп оештыручысы Казан шәһәренең елга аръягы балаларга өстәмә белем бирү үзәгенең милли бүлеге. Центр является многопрофильным, и отдел национальной культуры и творчества это одно из направлений работы центра. Отрадно, что педагоги этого отдела не просто занимаются по своим программам и проводят мероприятия, они очень часто выходят с родителями детей, которых они обучают, в театры, на выставке, ну и просто выходят погулять. Бүгенге бәйгедән калган тәэсирләр бик яхшы. Жюри әгъзаларына да җиңелләрдән булмады. Иң яхшы дәүәти дигән исемгә һәрбер сылайык диялар. Шуңа күрә бәйгедә катнашкан һәрбер дәүәти үз номинациясендә җиңүче дип табылды. Бу бәйгегә мин кызым өчен килдем. Ул әйткәч, әйдәре бабай катнашырга дип мин каршы килә алмадым. Әле жығылып қабырғамына ұрып тұрған едім. Мына навакайына қадатып келдім, келмеші болмай қызым деді. Бик ярата. Менің баба егітлер көп. Барасына үлгіре, әбі білән матыргілер һәм шебілер өстіре. Иң мүхиме, ол бізінікі. Біш ұнығы ярата. Қартая білмей яшасын, тілек оңа қарата. Рахмет. Роза Әдиятулина, Татарлар, Қазан. Бір фотосурет бик көп нәрселер турында сөйлейді. Тарихи кадр сахифасында бүгін Наҗар Нәҗми турында истәлекләр. Сөз Роберт Миңнуллинға. Біз бұл Башқұртстанның халық шағыры Наҗар Нәҗминең 100 жылдығын билеп өтәбез. Ул безнең өчен дә һәр чак кадерле шагыйр булды. Бу фотода Наҗар Нәҗми белән Муста Кәримне Казан аэропортында каршылыйлар. Тукай юбилеена килүләре. Кемнәр каршылый бит әле? Өлкә комитет секретары Мырзахит Вәлиев, министрлар советы рәис урынбасары Мансур Хасанов. Болар безнең бөекләребез. Тукай һәйкәленә чәчәкләр салганда. Монысы Тукай Кырлайда. Менә монысы Хәсән Туфан юбилеенда төшерелгән фото. Монысы без Мәскәүдә РСФСР язучыларының чираттагы съездендә. Менә бу фотоны Николай Сидов Сабантуй редакциясендә Наҗар ағаны Рәдиф Хаташ белән төшереп алган иде. Мин телевидениедә эшләгәндә Тукайга багышланган бер тапшыру төшергән идек. Тапшыруга Сибгат ага Хакимне, Рәдиф Хаташны, Фадан Наҗар ағаны чакырдык. Тапшыру алдыннан төшерелгән фотолар. Наҗар ага Сибгат абый Хаким белән бик якын дуслар иде. Уланы соңгы елга җыттарга да килде. Наҗар ага Казан утларының редколлегия әгъзасы да булып торды. Тырышларның берсендә төшерелгән фото булды.
Мұнысы Марат Мүлікітілі. Береде Аркаил Зайдулла, Марат Мүлікіт, Мүдәрі Сағыламы. Мұна мұнысы Туқайның туған ауылы Құшлаушыда. Мұна бұл фотолар Назар ағаның туған ауылы Мүйіштеде түсірілген еді. Біріншісі шағырының ижад үрті ашылу тұмтанасы. Икінші фото бірінші айдансын. Назар ағаянына қунаққа барғаш. Бірге түшкен соңғы фотобыз. Мұна шулай. Өзі біздің кім еккенні ұнытмеша, келешекке кіші болып барасы бар. Бір-бір бізні қадірлеп яшек. Сау болығыз.